Mha pete nu Niepuu Jisu a khatsishüte. Mha pete nu Niepuu Jisu krükroshü di vie chütuo, Kemesa Ruopfü a gei tuo, ücü a bu ziliecie. A khatsishüte, a khatsishüte, a khatsishüte. Mha pete nu Niepuu Jisu a khatsishüte. Kethezie khakeshü se di puo careko nu lelie, mu ketshe se di puo kiluo nu puo thezielie, mu puo za tshelie, Jihovae vi cü la. Puo kekhrie kechachie baya, mu puo kedietho thephou peteko gei zotuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di kepelemiako, Kepenuopfü rüsuo keler pete kelushüwe. Mu online nu rei keze, Niepuu rüsuo keba pete keze kelushüya. Tsiedo, u ramia sü chü di Nasa nu rüzhüketuo rüzhümiako mu rüzhükesemiako, tsiedo vor di uko keze Niepuu rüsuo ba, u kehou za nu kenei se di nieko kelushü mu nieko zeliewe kecü se di nieko pesishüyawe. Tsiedo Niepuu kerüsuo tsali nu uko tashüketuo, baza kese Neingusanuo Kire, tsali krüta Neikrutuo Suokhrie, unie bu sier di tsali nu uko tashütuo. Tsali khu 195, Niepuu Jisu Khrista kiüdi. 195. Ngulie pete keze sie tha di chütuo mo. Niepuu Jisu Khrista a kiüdi, a rei ngu puo neilie shi. A suo rei suo thor zo cü la, a la puo bu puo zie pekru. A ngo thor zo Niepuu kekhrie, idi Niepuu a la si, a ngo thor zo Niepuu kekhrie, idi Niepuu a la sie si. Teigei keba kedi bau, vawa di kijü hau nu cü. Jisu kekhrie a se kemezhie tuo ru. No vor a ngulie keta sie, n kezie u vor a vashü, a pa prishü, a pie lhouwa, a sielie di n medzite, a pa prishü, a pie lhouwa, a sielie di n medzite. Balalie rei vi. Zhapu se bu kesia so di zhapu tei selietuo. Ketholeshü kephrü, Neilhoubi Keretsü bu Ketholeshü Kewe nu phrüshü, Kekhrielielie Tsikha bu Ketholeshü Kesau phrüshü, kechakechü, Rükuohenuo Mepfü, deacon, zhapu se bu kesia so di puotei selalietuo. A tsiedo phrüpie kezashükenyüu, Keriekitho thuthe 35, khusokhu 1 nunu 15. Puo tsügei tsayieu, Jakob Bethel nu la kevor. Ukepenuopfüe Jakob ki, Sielie, Bethel nu volie, di sünu lhoutalie, sidi sünunu rüsuo ba puo chüpie, no n dzürieu Esau kinu takevor ki n pengukeshüu Kepenuopfü tsüliecie. Süla Jakob sie puo kinuko mu puo ze ketuo kheko se, Nieko donu seyie kekreimia rhuoko khaphrewalie, nie chü kemesalie mu nie pfheneiko kedilie, sidi nko sielie di tuo Bethel nu kho khe. Siro a sünunu rüsuo ba puo chüpie, a kemezhiekelie ki a pfhekhokeshüu, mu a kevo cha pete nu a ze ketuou Ukepenuopfü tsüshütuo. Süla uko seyie kekreimia rhuo u dzie nu ketuoko, mu menie uko nie nu ketuoko khapie Jakob tsüwa. Sitse Jakob-e süko pie Shekem khieki phriebou khro nu keviewa. Siro uko rüve cha nu, Ukepenuopfüe uko khie mhu keba nadiko bu uko preiketuo puo chüshüwa. Uko bu Jakob nuonuoko huo molie, sidi Jakob-e Kanan kijü nu keba Luz, süu Bethel nu vorlie, puo mu puo ze ketuo pete, sidi puo sünunu rüsuo ba puo chüshü di thechüu za pie El Bethel chülie. Kekreilamonyü puoe puo dzürieu kinu tatakezhü ki Kepenuopfüe puo pengukeshü la. Siro Rebeka kituopfü Debora siata, sidi Bethel khroki phriebou khro nu puo khru, mu thechü süu za pie Alon Bakut chüta. Ukepenuopfüe Jakob Padan Aram nu vorkelie ki puo pengu lashü, puo sidi japie puo tsü. Siro Ukepenuopfü sie puo ki, N zae Jakob zo, derei n za pie Jakob üdi kie salie lhote, n za bu Israel chütatuo. Süla puo za Israel üdi kieta. Süsie Ukepenuopfü puo se, Ae kuo kejo kejü Kepenuopfü we, kruolie mu kra miemieliecie, n geinu seyie puo tsiu seyie kekra siertuo, mu n geinu kediko siertuo. A kijü khapie Abraham mu Isak ketsüu pie n tsütuo, mu kijü süu sü pie n sie n nuo se nuoyieko tsütuo. Süsie Ukepenuopfü kinu puo rüchü kethachüu nunu tuo khota, mu Jakob-e thechü süu nu cie se puo seshüwa, di kekrie rüsuo rupie sügei shü mu tier lashü. Süla Jakob-e Ukepenuopfü puo rüchükecü thechü süu se Bethel idi kieta. Tsüketso. A tsiedo phrüpie uko keze kezakelie nu liro Filippiko thuthe 4, khusokhu 4 nunu 9. Filippiko thuthe 4, khusokhu 4 nunu 9. Puo tsügei tsayieu, tarhokeshü. Niepuu nunu nie nei si tuolie, a kepushie pu rei nie nei tuo zolie. Nie nou kemeneiu themia kehoupuo bu rei siliecie. Niepuu penuo bate. Mhapuorei le nie nou kemezhie hie, derei mha kehoupuo nu rei Ukepenuopfü thezie di nie tsopfhüko pu cha mu melo ba zolie. Siliro Ukepenuopfü nune kesikele pete ki rükrükecüu thuo Khrista Jisu nunu nieko melou mu nie medoko rüguo se balietuo. Thela nu, a khrieko, mha kehoupuo nu rei ketho tsüko, mha kehoupuo nu rei therhuo tsüko, mha kehoupuo nu rei mezhü tsüko, mha kehoupuo nu rei mesa tsüko, mha kehoupuo nu rei u nei tsüko, mha kehoupuo nu rei pu pevilie keviko, mu vi rükrü zo tsüko, mu tshelie kevi huo nei ro, süko le ba zoliecie. Nieko a kinu silieketa, mu lielieketa, cü a geinu rünyülie mu nguwaketako, mha süko chü zolie, siro nune Kepenuopfüu nie ze tuolietuo. Süko. Keze kenu rhei di Ukepenuopfü ki u mezhie melolietuo. Hieko kekhrie, hieko Kepenuopfü, hieko teisozha bavüdo, puoma kere hau la kethezie pie n tsüyawe. Niepuu hieko kevi kekuo puo nunu rei hieko teisozha bavüdo, hako ha rei ngulie mo we. N kekhrie ngukemezhie kidepuorei zha shi Niepuu. Hieko bu nu süko sü leliekevi, siliekevi, no hieko chü pekuoshü mu hieko khruoshücie. Niepuu hieko ngukemezhie nunu mo liro, hieko kijü hau nu kelhou, mha kekra hieko chakha chü mu, hieko teshü pie Niepuu n ze kethertaliekevi, puo cha kra thor zhü zo we Niepuu. No ngumezhie di, hieko mia puopuo kecü khruohishü, hieko chathashü mu, hieko chü pekuoshü di, Niepuu hieko bu n kepele nu meti mu, hieko bu n geinu hieko kemerü neiliekevi, no hieko kekuo mu no hieko kekhruo chüliecie. Kekhrie Niepuu siro no thie n kehou hau nunu n kekhrie si di themia kekra bu zo shierei, chazou n dieliekevi la u phou khashü di n zapu chükevorko la n pezie we. Kekhrie Niepuu no japie süko sürei pete tsü zotuo kecü la, hie kethezie pie n tsüya we. Niepuu siro no hieko n pele, n kepele nu haki ha kebako bu zo shierei, Niepuu no hieko khruoshü di hieko bu n kekhrie nu süsa mu, hieko bu nu n kekhrie si sa di, hieko tha, hieko mese nu, hieko kevo kevü cha peteko nu, Niepuu n kekhrie hau ha se di n zapu chüliekevi, no n ruopfüu bu nu n nuonuoko mia puopuo kecü rüchü kesa phre lashükelie chücie. Hieko n kekhruo se mo liro, hieko n kekhrie hako ha rei, no hieko khriekeshü hako ha rei si tsolie kemotaya Niepuu. Hieko kethachüko re thor zokecü la, no ngumezhie di hieko khruoshücie. Siro Niepuu no tsiedo hieko bu nu n rüsuotuo di vorkelie no kerheiro hako ha zo shierei, ze la vor n rüsuoki nu sükecüko la n pezie. Siro Niepuu thie puotei hau nu u bau u kitiekinu nu Niepuu n rüsuo, keze di n rüsuo baketuo peteko la rei n pezie. No puotei hieko la puorei chü kekrüshüya mo mu no chü peneishüyakezha hako ha peteko la kethezie pie n tsüya we. Hieko bu keze di n n rüsuo di Niepuu, no tsiedo hieko kekhrie hako ha rükra sashü, mu hieko khalapie n tsü sashü di Niepuu, n geinu kuokeliemia chü phrelieketuo no hieko khruoshücie. Siro Niepuu hieko tsiedo n rüsuotuo di vorkeba hieko tsopfü, hieko kere, mha kekra, hieko kelekemedoko se di mhodzü nu vorya. Niepuu huomia kethezie se di mhodzü nu vor ba me Niepuu no süko sü khruohishü mu japie süko sü rei tsücie. Niepuu sidi u bu n kethezie hau se di nu n zhapu chü balieketuo no ngumezhie di mia puopuo kecü kelhou rüguoshücie. Siro Niepuu hieko tsopfü kekreikecü, hieko tsopfü re thoryakecü, hieko mhodzü nu huomia hie tsopfü süko sü pie mhodzü nu vor batuo Niepuu no ngumezhie di süko sünu zo shierei khruoshücie, kerüli pie süko sü tsücie. Niepuu siro kechükenyü chü di themia huo Niepuu mengu di vor batuo no süko sü rei khruohishücie. Kesürho n ki nu ba, Niepuu no chü kesürho shü zotuo kecü, u bu u kepele süu sü se di Niepuu lakeliemia chücie, siro Niepuu no ngumezhie di nu hieko puotei hau nu kechükenyü thesa theru kekreikreikecü, hieko houpfü ba Niepuu, themia kekra hako ha nunu rei kemezhie ba, no n Ruopfü bu nu süko sü khruoshücie, süko sü rüguoliecie, mu no chü kesürhokecü sü pie mia puopuo kecü kechükenyü chükeba süko sü zo shierei tsücie Niepuu. Siro Niepuu no tsiedo bavüdo hau nu hieko bu nu n rüsuoliekevi, no puotei hau ha khapie hieko tsü, no hieko bu nu keze di nu ketshe nunu n za n rüsuoliekevi, mhatho ketho die kephrüko nunu zo shierei, n dieko nunu hieko chü pekuo mu hieko bu nu hako ha nunu n rüsuoliekevi, mhatho mhachü kekreikreikecü, siro u chü u phou hauha rei se ler di nu n rüsuokeba pete hako ha la nu, Niepuu n pezie we, no n Ruopfü bu nu hieko ze baliecie, sidi hieko bu nu Niepuu n rüsuokecü hau nunu Niepuu n za bu nu he thetshe therhu pfükelie chücie, hieko rüsuoko pete pie n pele shüya. Niepuu no tsiedo n die se vor di nu hieko pethashüketuo, hieko rüchüshüketuo peteko nu zo shierei no n khruoshücie, pushüketuomia, rünyü voketuo peteko zo shierei Niepuu no hieko ze balie di, he Niepuu n Ruopfü bu nu hieko khruohi di hieko bu puotei hau ha pevoliekevi no ngumezhie di hieko khruoshü nu di, hie tso mu sü mo zo shierei hie kelakelie Jisu za nu n ki hie mezhie melou shüya we. Amen. Mese nu sier Kepenuopfü zhapu chükeshü pete pezie. Uko cie mha se Niepuu tsütuo vorkebako kengulietuo, mu tsiedo chalie chüshüketuoko liro deaconko. mha kengukelieko la kethezie pie Kepenuopfü tsüshütuo. Kechachie rheisituokezha hieko Kepenuopfü, ca va kezie kemenei se morokesuo, thiethie va khapie hieko tsüyakecüko la hieko kethezie pie n tsüya. Niepuu hieko vor n rüsuokecü nu sükirüka seler mhodzü nu kengushüte. No japie hako mhoshü chü kemesalie. Sidi se n kedi lietho nu n kedi chü pezhaliecie di, hako pete pie n peleshü di, kelakelie Niepuu Jisu Khrista za nu chashüyawe. Amen. Tsie kepesikecü tei uko kehou nu kethupfü bu sier puoteiu selietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Zadudo hau nu kemesa kiya se chülie. Eno Keneilhouzo Chielie mu Vizovonuo Dosü zha 25 nhie kemesa kiya chülie, kenei se unie pesishüya mu nie pezie rei vor ba ro sie thashücie. Nie pezie. Eno Alau Liezietsu mu Vilhouvonuo Dosü zha 25 nhie kemesa kiya chülie, kenei se unie rei pesishüya mu nie pezie rei va puo sie thashücie. Kro mo di micie ha, di kenei se unie pesishüyawe. Engineer Zakilatuo Yiese mu Vingukhonuo Dosü zha 28 nhie kemesa kiya chülie, kenei se unie rei pesishü mu nie pezie rei va puo sie thashücie. Nie pezie, ba la ler vi. Kiya la pesikeshü, Eno Neipielie Suokhrie mu Viravotuonuo, unie nuou, Eno Ketulhouzo mu Eli Ketohole Rütso, kezei zha 4 nhie ba puo ki nko kehouki nunu kemesa kiya chütuoya, kecha nu kikru va rükra bacie. Tsiedo Enoli Kethosenuo Kire Associate Pastor, thenuko kro puo ze di, Pesocha Baptist thenuko krotho, huzha mu teicie 75 nyi, Chiechama Baptist kehou nunu kehou kebau nu kepekrote. Thepfuko la pesikeshü, thepfuko krotho kezei zha 1 zaduo zhü kehou sedetaketuo se pesishüya, kehou tei ba pengou, kezei zha 1 zaduo kehou tei ba pengou. Mission hudou kitsa nu pesishüya, missionary kepetha chüketuo la mia sa mia se zeketuo se pesishüya, kepetha chüketuomia graduate morei sümho phrükeliemia morosuo. Lietho hau apply chüketuomia kezei zha 10 mhodzü leshü keyie sünuya mu applicationko chairman Eno Pheluopfhelie address chü di khashülie nu kecü se pesishüya. Za zü kecha kehou teiu nu thepfuko krotho la petou di kecha tei batuoya, kecha teiu nu peteko kieshüyawe, puotei ba pengou. Vorkezhü Niepuu zadu Dr. Rukuvilie Sachü Pastor Niepuu die se zapu chüshütuo, hadu Niepuu herei batuo süla, pete bu Niepuu kiu mezhie melo ba sürho ba di, vor zapu nu kepekrocie di peteko kieshüyawe, nieko pezie. Thinhü pesikeshü kemhie di, tsiedo u ramia sü chü di, Nasa nu rüzhüketuoko vor di keze di kepekro di Niepuu rüsuo ba, tsie tei hanu uko la theja kecha tei balietuo. Uko kehou nu liethoko, deaconko, associate pastorko, pastorko, uko khor haki thalie di rüzhüko bu sie thalie di, uko Reverend Viwelie bu uko pete sünu uko la theja kecha tei sü selietuo. Nieko pezie rei, nieko ba nu sie thalie. U ramia sü chü di, u kichamia ze rüzhütuo kebako, Jisu Khrista za nu nieko kelushüwe, keviu chülie. Uko kehou sü chü di ja penuo tsü mu, Ukepenuopfü bu rei ja penuo tsüketuo la uko cie kenou rhelie di kechashütuo mu deaconko bu uko dzie chashülie. Uko theja Ukepenuopfü ki chapie uko tsütuo we. He, teimu kijü chükeshüu, Niepuu Jihova, n pezielie. Khriekesamia hakoha, uko hie tseikeba ki se di n za chü kemeyie shünyü di, uko cie Iheramia sünu sier we, n pezie we, no uko kekhruo, no uko kekuo, no uko keyau, no uko Niepuu zo süla hieko neiya. N thuo japie uko tsütuo, no cie ha ketso japie uko tsü vorte, n pezie. N za chü kemeyie ketuo la, u khriesa se menuo keba haha, kide puo mare mu. Khriekesamia kekra u kelhoupie, n za chü kemeyiekeshüu monyü, puo thuo pie kehoukero shükewa rei nyi. Derei themia hako, u thuo u khriesa se menuo pie, a Kepenuopfü za chüshütuo idi, se menuo vorkelie la, no kesikele kevi pie u melou nu keshü la, uko sidi dojü ba. Mu uko dojü süu sü no lielie motalie lho. No lielie di se mha kezha chütuo. He, Niepuu, hieko thiedzü n tshe n rhulie shi mo di, u kevi pie n za chü kemeyielie shi mo di, terhuo mera ishikecü puo pie kepuya. Süu sü Kepenuopfü no kekuo kesa, kekuo kerükrü khakeshü pie zokecü hie le ba. No thie hie ramia khrie kesa hako ha gei, n kekuo khashücie, n theja khashücie, n kethepu khashücie, kethepu theja khashücie, kemesa kemephrü theja khashücie, ngukemezhie theja pie u tsücie, uko bu mha puorei thenu kesuo thedze keku, nu phia hiecie, uko rüguliecie, uko meholiecie, uko hieko tsei tso mo mu, no uko rüguliecie, uko bu uko chükenuo pie n tsüliecie, u thuo u kekuo pie mha puo chülie vi di mhodzü rieta hiecie. Uko bu uko khapie n dzie nu shü di, a Kepenuopfü no a pie n za chü kemeyiliecie di uko khapie n pele shüliecie. N dzie kekuo pelekezhamia sü thenga chüta mia ru. No uko khruohi vorkecü n pezie mu, uko vor di hie kisamia ze rüzhüketuo teisozha ketso, no teisozha sünhie sü uko ze balie di, uko khruohi pie n za chü kemeyielie. Sü mhorei uko mechü sünu tuo votuo, sü ketso uko mengu pie n sie pie di, n khrü rüzhü di, tuo sünyükecü themia hako ha, no uko pielie di, khrülie di, se n za chü kemeyielie. Ngumezhie shü, hieko kenou rhe di mha hako Jisu za nu, puo Jihova ki cha we. Amen. Balie vi. Zhapu kenie bu kesie so di zhapu tei se lalietuo. Zhapu tsali nhicuko kepethako, süsie die kepu tei, tsiedo Niepuu die se kezashüketuo, Dr. Rokovilie Sachü, Pastor, zhapu tei se ler vi. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya we. Uko kehou keseu rei kepushü, Reverend rei uko pete sünu kecha chükeshü tuoi. Thie u ramia rüzhüko rei vor, Niepuu kerüsuo nu kepekro keba la, nieko pezie, Kepenuopfü bu japie nieko tsü, nieko kelhou se puo za chü kemeyie, mu pete bu u neilie thienyü kecü u kecha mu u kemengu we. Uko tsiedo ki, tei meku se ba, themia kekra, mepfhüruo rüki sa u va ba, peteko rei menuo balie, Ukepenuopfü bu kekhro kekuo, kesorho kesorhi khashü, tsiu siro uko pete rei Ukepenuopfü kekhro nu menuo di, u chü u mo hau rei rükhe rügu di, puotei hau pevolie thienyü kecü u kecha we. Tsiedo uko keze di Niepuu die kezalie kenu, Bethel nu la vortalie. Back to Bethel. Bethel nu la vortalie. Keriekitho thuthe 45, Ketholeshü kephrüpfü tsünu phrüpie uko ze kezashüte. Keriekitho 35. Teicie 10 zie voketa teiki 9/11 World Trade Center hau pepukecü uko pete rei thedze hau si ba. Billy Graham puo White House address shükecü, President mu puo ze di kejieduo di country pfü peta bayakezhako, thie themia pfhe die se di u seyieu nu thupeluolieketuo die lelie mote. Derei kevi puo lakecü rükra tha we. Ukepenuopfü Americamia kie la bakecü, Americamia bu Ukepenuopfü meho lalie morosuokecü, uko kie bakecü rükra di, thenou suozhükecü tei hau nu zo shierei, Ukepenuopfü thezie ba we, mu Ukepenuopfü bu thenou thu kepeluo, tsiu khunhie puo, puo themia nie pepikecü nhie, mha kesuo chükeshüko zo shierei nie pepi tuo ru, Ukepenuopfü bu thenou thu kepeluo se, thenou suozhükecüko tsücie kecü die se di puo White House address chüshü. Americamia rei yo phi voketa teiki, mu cierei uko dze siya, mu Billy Graham-e pu di, Ukepenuopfü zo mo liro, themia puorei kijü hau nu thalie kenjü. Mia puorei puothuo puo kerheiro se balietuo kecü puo kekuo ba mo. Uko Ukepenuopfü pfhülie khe. Puotei kere hau nu, themia thenou kemezhie zhükecü hau nu, Ukepenuopfü pfhülie khe kecü se di puo, puo themiako kie, mu puo themiako chie. Thie uko kelhou nu mehoshü liro, uko pandemic tei puo nu ba. Second World War sie, kijü pete kenie kenukeshü pandemic COVID-19 hau kecü dze pu. Hau de, kijü nu mass destruction. Kijü pete peka vokecü, morei kijü pete nu, thepe la nu, kesia ze kesekecü, keka ze kesekecü, themia thenou mezhiekecü, COVID-19 thepe hau kecü dze pu ba. Teicie kenieu zie morei kenieu khrieki pevokelie nu bate COVID-19 hau vorkecü. COVID-19 thepeu vorkecü teiki themia therie ki u nou tsopfhü phi. Cierei u nou tsopfhü phi di Kepenuopfü ki kekhruo cha, Kepenuopfü bu themiako ngumezhiecie kecü, kepelemiako mu uko kehou nu shierei, khise kecha kehou nu shierei, hako se Ukepenuopfü ki u mezhie melo ba zo. Haikecü teiki ba hu shierei, therie ki, kecha puorei mengu, ketse tsali puorei sikeshü rei, u nou thupeluo. Ukepenuopfü die phrükeshü rei, u nou thupeluo. Mha kekrei pulie kenjü, kehouki ratopfü bakecü merhiu ngukeshü thuo zo shierei, themia nu chü pemvü. Kemerü se la vor themia kelhou gei chü. Uko rükra ba mecie. Uko Bell Tower Ministry sidi uko Bell Tower gei phesienya kheshülie, uko kehouki sietsa phesienya kheshü di ketho die phrüpie süko nunu themia ze keza. Ketshe tsali khupie themia nu thu peluo, themia nu va pemvü. Kecha nu kekhoya ba zo kecü se di themia ze keza. Mia pete rei, khunhie puo Ukepenuopfü puotei chü pevi lashü di, la vo di, kerüsuoki nu keze di kepekro kecü we, kecü mengu. Themia kekra, hakoha mengu zo shierei vor hako ze keselie motakecü teinyi. Ukepenuopfü puo themiako ya rüguo se bakecü uko rükra ba zo nhie. Ukepenuopfü ki kecha chü, u mezhie melo, we rei ki tuo shi, u kikru ki tuo shi, chazou pa michie, huoniehuo prei, puotei ki vor tuo shi di, kecha chü mehi melo bakecü, Ukepenuopfü puotei kere nu zo shierei, thie ketso uko ngumezhie, uko ya rüguo se vorzhükecü, uko rükra ba zokecü pele. Puotei hamo za nhie, vi za nhie kecü ze keshü, doyo puo, sikecü puorei ze keseshü. Uko, puotei hamotakecüko nu, puotei vi vortakecüko nu, u kepele kelhou, kikemhie di sü theze pfü se baya shi, u ketso kesashü khe. Kijüu thie mha kekra se di, uko pesi pengu. Kijüu thie mha kekra se di, uko se kecikecü teipuo nu ba. Tsiedo, uko melou teshüpie, Bethel nu la vo khe, Ukepenuopfü Jakob bu Bethel nu la votaliecie. Jakob puo ki kecha chükeshü ki, Ukepenuopfü die sü se di puo ki pu, mu tsiedo uko sü se di kezalie nyü. Bethel, puocau liro, Ukepenuopfü kiu. Jakob puo nou suo di, puo pie mesi di kecha chükeshü teiki Ukepenuopfü, Jakob, no Bethel nu la vortaliecie. Ukepenuopfü n ze kese, n pengukeshü, n rüchüshükecü, no Bethel nu la vortaliecie kecü se di puo ki pu. Ukepenuopfü Jakob bu Bethel nu la vorta nu di pushükecü. Kekreilamonyü Kerieki tho 28. Kerieki tho 28. Thuthe 10 nunu 22 ketso ki phrüshü liro, Jakob we puo tatuokecü teipuo nu, puo vor di, Ukepenuopfü puo pengu, puo pesishükecü. Mu süla nu puo thechü puo nunu Ukepenuopfü puo pesi pengukeshü la, thechü sü za thopie, thechü sü khapie Bethel sidi thokeshü ngulie vi. Jakob we puo dzürieu Esau prei di tatuo. Puo dzürieu Esau prei di tatuokecü kekreilamonyü therieu. Puo dzürieu Esau phichüzhau puo sü selie. Puo merü vorkecü teiki puo sü, no n phichüzha, n birthright, n phichüzha sü khapie a tsü liro, a kecü kekrie kesepie keba sü se n tsütuo di, puo merü kevor ki puo dzürieu phichüzha sü lielie. Kenieu liro puo siatatuo bakecü teiki, japie puo dzürieu phichü chükecü la, puo tsütuo bakecü teiki puo dzürieu do chü di, puo mhi vi motakecü tei sü nu, puo dzürieu do chü di, le di, puo ki puo dzürieu thedzako pielie. Puo dzürieu thedze hako sikelie teiki, puo nei mo di puo Jakob dukhriwatuo di, puo nei mo di puo nou meyie parta. Hateiki Jakob we puo tata morokesuo. Mu puo pfuoe puo bu ta se Beersheba nu, Beersheba nunu ta se Haran nu. Haran nue puo miu Laban ba. Süla puo bu vo puo miu dzie nu rüshü tuota morokesuo dodzülie di puo ketsewa. Puo haidi tavozhükecü teiki khuzü puo, puo cha nu rüli di zezhükecü teiki, Ukepenuopfü puo rüchü. Teikedieliemia tei mu kijü donu kho mu kie chü bakecü, sü se di puo rüchü, puo pengushü puo mho nu. Süla puo sier di, kehou chü rei Ukepenuopfü thechü hau nu ba zo, Ukepenuopfü a ze tuo zo kecü puo sü sier di, süla nu puo kethezie pie Ukepenuopfü tsü. Sidi puo thechü sü za thopie Bethel idi kielie. Ukepenuopfü puo rüchükeshü, Ukepenuopfü puo khruoshükecü, mu Ukepenuopfü puo ki pushükecü kehou chü rei, n bu n rüna nu, n thechü nu, n puo ki la vor zotuo kecü Ukepenuopfü puo rüchü. Keriekitho thuthe 32 nu rei Jakob we Ukepenuopfü ze di kesükecü. Puo michie di tatuokecü tei hako nu, puo kelhou ta vo di puo tei kro puo puo miau ze lhou. Sünu rei ta lata morosuota di puo ta latuo. Mu puo puo dzürieu Esau ze keseketuo tei penuo vorzhükecü teiki puo Ukepenuopfü bu japie puo tsünu kecü, Ukepenuopfü ze kesükecü nu, no japie a tsüshüko mochie, a n bu lalie lho kecü unie kesü di, puo Ukepenuopfü bu japie puo tsüshükecü chü. Mu Ukepenuopfü japie puo tsüshükecü, thie nu n bu Jakob mo di Israel idi n za kietatuo kecü se di puo za kie. Jakob puo kelhou nu mehoshü liro puo dzürieu Esau prei di tatuo letsa puo. Kekreitsa puo, puo miau Laban dzie nunu puo ze ba lhota di puo ta latakecü, puo kikru, puo vienya vierako pete pielie di puo ta la vorzhükecü, sikecü tei puo nu puo Ukepenuopfü ki kekhro chakecü, Keriekitho 35 nu, uko tsie phrüpie kezakeshü. Ukepenuopfü puo bu no Bethel nu la vortaliecie. Ukepenuopfü keba chü nu no la vortaliecie kecü se di puo rüchü. Jakob puo puo kelhou mehoshü liro puo puo kelhou kemichie se nu batakecü. Kekreilamonyü thuthe 34 nu mehoshü liro, thuthe 34 nu, puo nuopfü Dinae khunhie puo, puo rühou pazhükecü teiki Shekem, Hamor nuoue puo ngushü di, puo ngupie puo neita di, puo bie kethesewa. Mu puo Shekem Hamor nuoue Dina bie kethesewatakecü la Hamor-e vor di Jakob ki, n nuopfü khapie a nuou unie bu kese kereitacie, idi vor di puo nuopfü dzie cha. Mu hateiki Jakob puo nuonuo puo khriesako cü lie nu tuo si. Uko thedzeu sikelie teiki, uko nei mo se di ta uko puo ki nu vor. Mu sikecü teiki Hamor mu Shekem unie vor di, unie uko ki, uko mezhie melo. Uko donu kese kerei khe. Uko donu, hieko rei, hieko hüpfünuoko khapie nieko tsütuo, nieko rei, nieko hüpfünuo khapie hieko tsü di, uko donu kese kerei khe kecü se di uko ki cha. Uko kijü rei vi phizhü, Hamormiako kijü vi phizhü mu nieko se morokesuo de pieliecie. Hieko kebako rei nieko vie, nieko bu se di, nieko nei di lhoutuo mu di se di uko tsü, uko offer chü. Uko keze di theli the chü khe, uko keze di mhachü khe, uko keze di lhou di, nieko rei neilie zhalie di, thechüko rei khapie nieko vie chülie di, uko keze di lhou khe kecü se di, uko tsü, uko ki pu, uko offer chü. Jakob nuonuokoe pushükecü, hieko sü chülie kenjü. Kekreilamonyü hieko zho nu kese kerei kecü, Jisu Ukepenuopfü siko momia ze di kese kerei kecü, terhuo merhi kerüsuomia ze di kese kerei kecü, sü hieko zho nu tuo mo, sikecü la sü chülie kenjü kecü, ukoe sikecü puo pu. Ketholeshü Kesau nu mehoshü liro Satan rei hai di vor di Jisu kedo zo. puo zekho kijüthu kerükrei gei tha di, no a die ze liro kengu khieshü pete n vie zo kecü. Material kijüu vie se di Jisu sekecü. Strategy hakoha mehoshü liro, Satan se di themia sekeciakecü hako kemhie vorzhükecü. Mu thie rei uko kelhou nu haikecü ze kese mu hako ngu ba zo. Kijü nu prosperity nyiliekecü, mhanyamhara nu nyiliekecü, kisükinyi nu nyiliekecü, lie kijü nu kraliekecü, nuose nuyie nu zhaliekecü, vi kro theliekecü, pete Ukepenuopfü kinu vor mo. Hako pete se Ukepenuopfü thejakecü, Ukepenuopfü blessing sü geinu medzü mu define chüwalie kenjü. Kisükinyi vorkecü, kro theliekecü, kro puo, puo source kekrü di vorkecü batuo zo. Jakob nuonuokoe pushükecü, hieko, nieko ze di kenu rheliekevi, kedie rheliekevi, condition puo nu zo, mha puo nu rübei zo, mu sü tsemetha nieko, Amormiako, thepfumiako pete bu u zhü rewa liro, hieko sü chülie vikecü uko se di uko ze kerüchü. Mu sizü la nu Shekem mu Hamor, Hamor mu puo nuo unie vo di, u themiako ze kerüchü di, uko thie themia hako ze di khrietho chütatuo, themia hako ze di lhoutatuo, uko bu rei uko khiki lhoutatuo, mu uko pete uko kepu kemhie di, uko kecha kemhie di, nie zhü re phrewaliecie kecü se vo di, thepfumiako u rüna nu, thepfumiako ze kerüchü di, uko kecha kemhie sü chüwa. Derei Jakob nuonuokoe uko mharhü kekrei puo ba. Zha se nhie. Zha se nhie. Uko zhü rewa di, uko kemezhie bakecü teiu nu, Jakob nuonuo khriesako vo di, thepfumiako pete dukhriwa. Uko pekalo tsowa. Uko vinya keviko pete chülie. Ketholeshü va chayakezhako pukecü, uko tuo zo par di, kesiamoko mho kedepfü vo di, u vinya keviko chülie, u kisükinyiko chülie, u kitsükereiko pete huopfüta, u nuonuoko, thenumiako pete teze vo di, uko vie chütakecü dze pu. Jakob puo thedze hau sikeshü teiki, a nuonuoko, nieko thie thepie kemesi, thepie kere se vor di a kelhou gei chüte. Thuthe 34 khusokhu 30 nu, sitse Jakob we Simeon mu Levi unie ki, nie kemezhiekecü se a gei vorshüte, Kanan kijü nu kelhouko, tsiu Perizko bu a mecüliekevi chüshüte, a we themia tsa mu mhanu mia kepekrolie di, a ngumeshü ro a dukhriwatie, sidi a mu a kikru pekawatie. Puo puo nou kemezhie, puo michietakecü. Kekreilamonyü puo themia tsa, mu puo khe puo mu seyieko, uko kenou rhelie di, puo petsu shiertaketuo tha nu bata. Mu puo süla nu sü michie di, puo puo nuonuoko ki nieko kemezhiekecü se a ki vorshüte, puo puo nou kemezhiekecü tupfü, Ukepenuopfü ki kecha chü. Mu Ukepenuopfü puo rüchüshükecü, no Bethel nu la vortaliecie. Kekreilamonyü puo tatuokecü teiki, Ukepenuopfü puo ki pushükecü, n bu nu, n puo ki la vor zotuo, n kepenuo thechü nu la vor zotuo kecü, Ukepenuopfü puo ki pushü, mu Ukepenuopfü puo dieu chütsishütuo di, puo kelhou nu puo chatha zetuo, mu puo cie ta la vorzhükecü tei hau nu zo shierei, puoe thechü sü nu la votuo di vorzhükecü zo. Ukepenuopfü ju Jakob gei tuokecü, kekreilamonyü puo kemiatho la nu mo, puo kevi la nu mo, uko cie puo kelhou nu mehoshü liro, puo puo kelhou nu tsi tso mokecü, kekra tuokecü, uko hahako ngushü. Mu Ukepenuopfü Jakob gei vi dietho tuokecü, Jakob ngumezhie tuokecü, kekreilamonyü Ukepenuopfü puo kemiathou la nu, puo puo zau la nu, Ukepenuopfü miathokecü Kepenuopfü, Ketholeshü Kesau nu hau se ngukemezhie, grace. Ngulie sü mo zo shierei, Ukepenuopfü puo kemiatho, puo kedietho, puo zau la nu, puo mhakipuo nu rei puo pushükecü, khashüwatakecü, phrashüwakecü sü chütsi mota lhokecü puo puo nuo Jisu Khrista geinu sü chütsishü thapie themia pekieshü. Mu sükemhie di Jakob rei puo kelhou gei Ukepenuopfü ketsi kevi ngutuokecü kekreilamonyü Ukepenuopfü kedietho kemiatho la nu zo. Derei Jakob-e puo hau tei ze kesekecü teiki puo kikru, puo thuo puo kikru, puo kevi kekuo nunu rei sü control li chülie kenjükecü thapuo nu bate. Puo thuo puo kitie kinu themiako rei kekha se balieketuo chülie kenjütakecü thapuo nu bate. Ketholeshü vachayakecü commentatorsko pukecü, Jakob-e selfish sekecü mia puo, puo thuo puo za zhü rübei le di lhouyakecü mia puo si. Puo Kepenuopfü se di rüzhükecü, morosuotakecü teiki ta Ukepenuopfü ki vo. Hamota liro Ukepenuopfü rükra mota. Puo Ukepenuopfü ze keperokecü fellowship sü nunu mota di, puo kemevi puo ngulietuokecü sütsa pfhü pekrayakecü themia puo kecü Jakob dze pu. Ukepenuopfü se morosuota liro puo a Niepuu, a Kepenuopfü di Ukepenuopfü pfhüwo. Kemo ki puo, puo thuo puo kisükinyi pfhükecü nu, puo thelhi the nu, puo thau nu pfhükecü, lhoutuokecü mia puo kecü puo dze pu. Puo rei se spiritual stand, ruopfü kelhou nu hayalie, sü puo kikru nu sü pieshükelie themiamia mokecü. Puo spiritual stand sü puo kikru nu ba mokecü. Puo kelhou nu puo spiritual stand sü ba mokecü. Ukepenuopfü haikecü Kepenuopfü puo, sikecü la a thie hanu thatuo. Puo tou mu kekrükecü puo sü Ukepenuopfü mhasiu geinu, Ukepenuopfü puo pesi pengukeshü geinu, mha pepikecü sü bakecü, parlie mokecü, themia puo kecü puo se sikedi puo dze pu. Mu sikecü la nu puo puo spiritual stand hai morosuolie mu Ketholeshü hai di puyalie. Ukepenuopfü die hai di puyalie, sikecü la hanu ba morosuolie kecü sünu thalie motakecü la nu puo result-u puo puo family-u control chülie kenjütakecü. Puo tapa, puo puo ki nu tapa kecü ki puo mia puo chü di tapa. Puo Laban ki nunu tala keshü teiu nu camp kenie themia kra se di ta vorkecü puo kikru, derei puo sü puo thuo puo geinu control chülie kenjütakecü. Mu Jakob rei se ruopfü tha nu, Ketholeshü nu, morei Ukepenuopfü mhasiu nu thashülie kemo krüta puo idi puo dze pusakecü sikecü puorei ngulie. Puo ruopfü kelhou nu, Ukepenuopfü chatha nu hai morosuolie, hai rovilie, hanu tha morosuotelie, tsü kekrülie kecü sünu thalie mokecü, puo thuo puo kelhou nu, a pfhüketuo, morei a mengu bakecü ngulie liro, derei puo kelhou sidi peyuopfü di lhouzhükecü. Ukepenuopfü se morosuotakecü teiki nu, puo nou kemezhiekelie teiki nu, chüsalie kenjütakecü teiki nu, Ukepenuopfü pfhü vorkecü, sikecü thapuo nunu puo dze pu pekra. Mha peteko khrielie motakecü teiki, morei Ukepenuopfü se convenience puo nunu, n sela morosuotelie hakecü, n kekhruohi sela morosuotelie hakecü, haikecü tei puo nu rübei Ukepenuopfü pfhükecü. Morei puo thuo puo commitment ba mokecü, puo khapie Ukepenuopfü dzie nu shüshükecü, sü puo chü kerünuoshükecü sü ba mokecü. Derei puo puotei kekra nu, puo se, puo themia se di rüzhüyakecü kemhie di, Ukepenuopfü rei se rüzhükecü puo kelhou nu shiyaliekecü puo dze pu. Thakie puo pukecü, puo puo spiritual stand, hau puo tou mu hau kekrü tsisuoliekecü, parlie mokecü themia puo kecü, puo kimia Rachel. Puo puo kinunu unie tatakecü teiki Laban puo kimia, nupfu Laban dzie nunu tatakecü teiki, Laban-e unie huo vor di kekreilamonyü, nie a kinu, suna puo ma kere se di, kecie puo ma kere se di, terhuo merhei chüpie bakecü hako nie rügu se tate, di puo puoe Laban-e puo nei mo di ta unie huo vor. Derei unie huo vorkecü teiki, unie hako keviewa. Mu hako keviewakecü Jakob-e puo kimia ki, tsü kekrülie, no tsü chükecü puo tou molie, sikecü puo stand pielie motakecü. Morei sikecü se di puo kikru tarholie mokecü. Morei mia vie rügukecü tsü puotou moliekecü, si zo di cidi ha molie, ciya zolie, hapuorei moliekecü, hapuorei mokecü kemhie di, si zo di pevowakecü. Kekrei puo liro, puo puo kikru nu terhuo merhei rüsuokecü, puo kikru nu terhuo merhei rüsakecü, morei uko vo di mia ze di mia donu lhoutuokecü, mia rhei mhie di, mia zho mhie tuo di lhoutuotakecü, puo puo kikru la puo nunu mo si. Uko ciedo phrüshükecü, Thuthe 2, 3, 4, 5 kiko phrüshü liro ngulietuo. Ukepenuopfü puo kiepie Bethel nu shükeshü teiki puo puo kikru ki pu di, nieko terhuo merheiko se vorliecie. Nieko nie, uko nie kerüyakezha süko, uko terhuo merhei rüsuokecü, morei kenanyü di süko chükecü, nieko hako pete se vorliecie kecü, puo puo nuonuoko ki pushükecü, mu puo nuonuoko rei sükemhie di se vor, mu puo Ukepenuopfü ki rüsuo chüshü di süko pete khruwakecü, khawakecü, uko ngulie. Mu hakemhie di puo kikru nu zo shierei hakemhie kecü, puotou mokecü, terhuo merhei rüsuokecü, hai di, idolatry, haikecü te mo zhü zo shierei, puo süla nu, puo nou kenyü ba mokecü. Puo kikru chathapie, ketho nu shülie mokecü. Ukepenuopfü kerhei Kepenuopfü ze kese zo shierei, puo sünu thalie mokecü, puo kikru chathapie sünu chülie motakecü, puo dze pu. Puo nuonuoko, puo camp kenie, themia kekra puo ze tuokecüko mhodzü nu, Ukepenuopfü kepelemia puo, pehüpeyumia puo, mia krünuo puo kecü thasü thapie uko pekielie motakecü thela nu puo uko kekhasalie kenjütakecü. Uko thuo uko medo chü votakecü. Ketholeshü va chayakezhako pu sashükecü, puo nuo Dinapfü zo shierei puo rühou pakecü, puo terhuo merhei rüsuoyakezhako ze di, uko ze di kepekrokeyakecü, sikecü tha puo nu tuo si. Puo hako ze di kepekrokecü, hako ze di u puotei pevokecü, sikecü tha puo nu tuoya si. Mora kemhie di puo nuonuoko vo di Hamormiako thepfumiako pete dukhriwakecü. Mha kesuo ha thede chükecü, puo nuonuoko puo die ze mo di rebellious partakecü. Puo ze keme partakecü. Hieko pfü Dinapfü thethekeliemia me, di uko bu puo se hakemhie kecü chüwatuo me kecü se di uko puo die kela. Thuthe 40 khusokhu 30 nu nhü phrükeshü 31 nu. Derei unie sie mia bu hieniepfü se thethenumia puo mhie zotuo me. Uko vo di themiako pekawakecü teiki Jakob nieko kesuo shierei kesuo chüte. Kesuo wa khalapie kesuo puo pushülie vi me. Puo uko kerhie pethapfükecü teiki, uko puo die rünyükecü monyü, uko puo ze keti keme partakecü. Haikecü thedze hako rünyüshü liro, mha kekra nu uko kelhou nu zo shierei, a kelhou nu lievi, n kelhou nu lievi, mha kekra u spiritual stand balie motakecü. Ukepenuopfü mhodzü nu tha kemetilie motakecü. Ukepenuopfü chathau nu balie motakecü la, mha haikecü, ze kesekecü, puorhi kekrei kekreikecü, uko, mha kekra nu uko kelhou ze kekrei se tuo mokecü hako ngulie vi. Uko thie, u kelhou nu, Ukepenuopfü u ki puyakezha die hako, morei spiritual stand, ketholeshü biblical stand, Ukepenuopfü puya mu, ketholeshü siya mu, Khristamia siya mu, siya mo mu. Die hako ha metsü di lhoulie mota liro, uko rei haikecü ze kesetaliekevi, tragedy, keka, kemeriekecü, uko ki vortaliekevi, kikru nu lievi, miliu kelhou nu lievi, hako vortaliekevi, uko ze kepecie phi mokecü ngulie. Thie themia kelhou nu mehoshü liro, thie khriesarümiako, nhicumiako, chatha chü pevikeshü, role model hako tsa phite zhüliekecü dze pu. Khriesarümiako, nhicumiako role modelkoe social media, TV nu, morei thie Bollywood, Hollywood nu themiako, hako pekratelie Christianmia, kepelemia kelhouzho se di lhoukecü, tsatakecü, dze putuokecü ngu. Ketholeshü va chayakezhako Jakob dze pu sashükecü, Jakob we puo Esau prei di vo Esau ze keseketuo, michie pezo di puo vo di, cü Esau phi nu, Esau phi bie di, puo Esau rüsuokecü, A Kepenuopfü di Esau rüsuo di, Esau ki puo mezhie melou bakecü, puo nuonuokoe hako pete ngu bakecü pu. Puo nuonuoko puo Esau mhodzü nu puo mezhie melou zhükecü hako ngu. Mu ukoe Ketholeshü va chayakezhako Jakob dze puo hanu mha kemeyie puo pushükecü. Jakob we Ukepenuopfü, puo Bethel nu Ukepenuopfü ze kese kerieu nu, a n ze tuo zotuo, a n Kepenuopfü die hau khapie puo nuonuoko chü kethepfu, puo kikru chü kethepfulie mote. Derei puo Esau, puo chüpahi puo themia kemeriekecü ze vorzhükecü ngushü di, puo kijü kitsatie nu lepie michie thorta di, puo khapie chüzhüko mo nu shü di, puo nuonuoko mhodzü nu puo thuo puo bie kethengakecü, puo humiliate chükecü, Ukepenuopfü dieu gei thalie motakecü, puo nuonuoko puo kikru la thakie kesuo se puo chüwakecü sikecü dze rei pu. Thakie kekrei puo pu sashükecü, n nyü pesotsa kepukeshü kemhie di, Laban, puo terhuo merhei suna se chükecü kecie puo ma kere se chükecüko pfhü di, puo se süko rügulie di tatakecü se di puo pejo di ta vorzhükecü, vor puo tekelie teiki, uko keme thakecüko, uko phi kecie kevü thenyü shie zo di, uko kerüchü thakecüko, puo nuonuoko süko ngu bakecü. Mu puo kimia puo die kelakecü dze se vor di Jakob ki pukecü, uko vorkecü teiki, a süko pielie di süko mho, süko khapie ba di, a süko mho balie di, a puo ki, a mezhie nyi di sie thalie re balie kecü se di a puo die kelawate kecü pushükecü teiki uko süko krie. Uko mhodzü ki uko puo se kedolieta kecü süse di uko mhodzü ki uko puo krie mu mha kevi puo kecü kemhie di le di uko si bakecü, hako puo nuonuoko kelhou nu, puo kikru kelhou nu impact suo sekecü. Meda zorei, u ya vilie di medalietakecü sie sü. Morei, hamolie, mia selietakecü sie, u ya vilietakecü sie, hamoliekecü, hakemhie kecü, kekrükecüu zo shierei yalieta liro, kemedau zo shierei yalieta liro, mia bu u tewa mo liro, tsürü shi di, tsürülie liro, sü mha kevi zoliekecü se di, uko mhodzü nu khakeshü vi puo kemhie kecü. Mu hako pete puo nuonuoko kelhou nu, puo kikru kelhou nu, puo impact bakecü hako puo nuonuoko chü kethepfu pie mha kesuo nu chü bakecü, uko hako ngu ba di, uko rebellious partakecü, uko thuo uko medo chü di lhou vatakecü, haikecü tei nu Jakob puoe Ukepenuopfü ki kecha chükeshü, Ukepenuopfü, no Bethel nu la vortaliecie, no ta pecie se tuote, no kekrü tuote. Bethel nu, avu kerüchü kerieu nu, no sünu la vortaliecie. Ukepenuopfü mhodzü nue Jakob problem mu, Jakob tsopfü chü kemezhülieketuoe, puo bu puo mhodzü nu la vortakecü, Bethel nu la vortakecü, puo Ukepenuopfü ze kese kerie thechü sünu la vorlie nukecü. Ukepenuopfü se di puo ki pu. Jakob puotei kekra, puo thuo puo prosperity, puo kishükinyi, puo thapfü di, puo Ukepenuopfü zhorüliko se di lhoulie mo, puo kikru nu sü se di uko chathalie mokecü tei puo nu vor. Derei puo kikru te se di thekhie nu cütezhükecü, thalie kenjükecü thau nu uko control chü sa, uko yie salie kenjütakecü, u thuo medo chü votezhükecü tei nu puo Ukepenuopfü zakie, mu Ukepenuopfü Bethel nu vortaliecie. Mha kekrei se puo die kela mo, Bethel nu vortaliecie. Bethel nu vortaliecie kecü die hau uko mia kekra la shierei, die hau mha meyie sekecü die puo kecü rükra tha. Uko puo mha kekra nu Ukepenuopfü neikemo chü di lhou tuotalie vi. Mha kekra nu u tha chünyi di lhou tuotalie vi. Kikru tha nu lie vi, mialiu tha nu lie vi. Ukepenuopfü mhodzü nu dietholie mokecü. Ukepenuopfü mhodzü nu kepele kelhou hau nu puotoulie mokecü. Kijü nu kishükinyi, kijü nu vie ngukelie se, Ukepenuopfü theja ngulietakecü le rükra di, Ukepenuopfü ketho kerhei dieu nu, ketholeshü mhasiu nu vorlie mokecü, Ukepenuopfü puo kekhruo kekuo ngukemezhie puo chupfükecü Kepenuopfü kecü, kekhrie puo chupfükecü Kepenuopfü kecü puo uko rei kiepie. Uko bu Bethel nu la vor nu kecü, uko bu puo ki la vor nu kecü, uko kelhou nu, uko thie, Ukepenuopfü kekhruo, ruopfü chatha nunu thie, uko kelhou hau pevoya mo liro, uko kelhou hau lhoulieya mo liro, uko rei thie, Bethel nu la vorta morosuokecü, Ukepenuopfü Jakob kiepie, puo unie kesekecü sünu chükecü kemhie di, uko rei kie lapie, uko bu sünu vor di, puo ze kenupu, puo ze kerüchü di, mha pepi la morosuokecü, uko rei kie ba zo. Kijü nu kishükinyi, kijü nu vienyavira, kijü nu meyiekelie hako pete, hako pete ba zo shierei, Ukepenuopfü kediu ngulie mota liro, puo kediba nu lhouketuo se di u vie chülie mota liro, kemethuo zo kecü Jisu rei puo kelhou ki pushü. Pesikeshü thuthe 2. Pesikeshü thuthe 2 nu, Ukepenuopfü Efesus nu, Efesako kehouki ki pu di, nieko kekhrie kerieu rükra motakecü la, a nei molie, nieko kekhrie kerieu nu la vortaliecie. Nieko a ze di nieko pepikelie, nieko kelhou pepikelie, nieko se di a tsükeshü kelhou sünu, therie nu pepikelie sünu la vortaliecie kecü se di uko ki pu. No mu a thie Ukepenuopfü ki la vorta morosuote. Uko Ukepenuopfü ze di kerüchü mha pepi. Ukepenuopfü ze di lhou lata morosuote. Puotou tuo di le balie vi zo, morei puotou rei tuolie vi zo, derei Ukepenuopfü ki la vor morokesuo tei, uko ki vorte. U kelhou lha meho khe, u kelhou kimhie di lhou vorzhü shikecü, no mu Ukepenuopfü thuo kesi zo, uko u kelhou lha meho la di kekrü tuota liro, Ukepenuopfü ki la vor di sü chü kemezhülie khe. Ukepenuopfü uko bu uko kekhrie kerieu nu, puo ze di kerüchükelieu nu, a kelhou se di n tsüwate, n khrüprei n die ze nu lhoutatuo kecü, sünu la vorlie nu kecü, Ukepenuopfü uko kieya. Uko sünu vorkecü Paul sü dze pushükecü, a thachü nyi di a khapie Ukepenuopfü tsüshükecü teiki a kekuo kekhruo ngulieya idi pu. Uko, u khapie Ukepenuopfü tsükeshü hau kethachümia vie mo, kekuomia mo liro hau chülieya mo. Thie, terhü spiritual warfare, ruopfü rhü hau, uko mhodzütsa rüse zhü zo, uko Ukepenuopfü ki vor mo liro. Bethel hanu la vor mo liro, uko Ukepenuopfü mhodzü nu la vor mo liro, mhapuorei chülie kenjükecü, mu Ukepenuopfü mhodzü nu la vor liro, u kejo phrakecü, u kejoko nunu Ukepenuopfü bu u kelashünukecü, u kejo phrakecü, mu repentance sünu bayakecü pu. Jakob rei puo sükemhie kecü Ukepenuopfü mhodzü nu vor. Puo kinu terhuo merheiko pete se vor di, thewakecü, khruwakecü. Tsiedo uko shierei, u kelhou hau chü kesa la pie, Ukepenuopfü tsü khe. Uko Ukepenuopfü se, u convenient teiki puo selie, kekreiki u thuo medo chütuotatuo kecü, mhale seya liro, mharhü seya liro, uko kekrüta zotuo, uko mhakipuo nu rei, kerhei Kepenuopfü mhodzü nu, uko dovilie kenjü zo, uko sünu thalie kenjü zo. Ukepenuopfü bu, uko khruoshü thienyü, uko ngumezhieshü thienyü. Kemesa Ruopfü bu, n rüchüshü, a rüchüshü, uko bu uko nou chü kerünuo chü kesa pie Ukepenuopfü mhodzü nu chü thienyü. Tsiedo teiso hau bu, n la nu, Bethel teiso puo chü thienyü. Ukepenuopfü kiu nu, Ukepenuopfü ze kesekelie teiso puo chü thienyü. Uko keze di kecha chülietuo. Kekhrie kezemiako, no kikemhie di n kelhou hau pevo vorzhü shi. No mu Ukepenuopfü nie donu zo. Thie teiso ha n vie, cie bavüdou, a mu no lhou ba, thenuo bavüdou tei si mo, no n chü kesa pie Ukepenuopfü tsücie. Ukepenuopfü n kie ba we. N kekhrie kerieu nu la vorcie, Bethel nu vorcie. Thechü kekreira puo nu rei n nou keluo ngulieketuo ba mo. N khrulieketuo ba mo. kelhou meho kesa di n chü kesa pie Ukepenuopfü tsücie. No kephouma nu lhoutuo me? Ukepenuopfü se di rüzhülie thenyü shikecü kelhou nu tuo me? Kekhrie kemesa Niepuu, no n thuo hieko khruohishü motuo liro, hieko kevi kekuo nunu mhodzü nu rei vorlieketuo hieko gei tuo molie. Hieko kekrü kedi tuotakecüko la hieko kejo vashücie. Hieko kephoumako nunu hieko kejo vashücie. Hieko bu hieko kelhou chü kesa pie n tsü di, tsiedo teiso ha bu hieko pete la Bethel teiso, Bethel bavüdo chücie. No Jakob kiepie Bethel nu la vortaliecie di puo ki pukeshü tuoi, hieko themia kekra Bethel nu vorta morokesuo tuo mecie mu, a Niepuu miapuorei bu tsiedo Bethel nu vorlie mo di, n ze keselie mo di laketa chü hiecie. Jisu za nu chaya we. Amen. Pastor, n pezie we, Ukepenuopfü ketho kerhei die tsüko se la vor di, Khrista kehou chü penyi chü, Khrista kehouko chü kethepfu lakeshü la n pezie, pete theja ngukelie pele. Tsie tsali krütanie bu la sier di thekha tsali nu uko tashütuo. Tsali khu 211, A ruopfü vi ba zo. Khu 211. Mu liro pete kezhü shüta di chü. Thenou kemene a ki vorya shierei, thenou kemezhie vor zorei, kehoupuo pie rei a bu hau puliecie, a ruopfü kitsatie vi ba zo. A ruopfü vi ba zo. A ruopfü kitsatie vi ba zo. Satan puo thuo u kedo tuo vor shierei, a siedzekevi puo tuote. Khrista a tha chü mezhieko ngu di nu, a ruopfü sie pekrushü. A ruopfü vi ba zo. A ruopfü kitsatie vi ba zo. N dieko le pie kide a nu mesi, a jo a mu re tor zorei, pete krus gei ba mu a sü pfü mote, a ruopfü Niepuu tsheliecie. thakie vi ba zo. Ba la lie vi. Mhachayo puo se di kepesishütuo, vorkezhü Niepuu zha nhie, nhicuko classko sedetaketuo se di kepesishüya, Trailblazers, Taste Buds, Cornerstone mu Seekers hako class sedetatuo sikecü la, mia krünuoko bu hau le ba di nie nuonuoko ki pushü, cie kecü se di nieko pesishüyawe. Mhatho pie nie pelekeshü nu sier haki nu Kepenuopfü zhapu chükeshü pete pezie ler nie ba nu ba di kere, mhacha kekreicü nu kere di Kepenuopfü zhapu chükeshü pete pezie we. Uko thela nu pete keze di mechü kecha chülietuo. Mechü kecha chükecü teiu nu Niepuu ki tsiedo kiu nu Niepuu die u rüchüshü shikecü se di Niepuu thezielie. Niepuu ki u mezhie melolie, mu u kecha nunu kekrei baliro se di Niepuu ki u mezhie melolie di tsiedo kehou bu tsikelie chütuo we, puotei se ler vite. Kekhrie n chükepfü kemesa Niepuu, bavüdo hau la kethezie pie n tsüya. Teiso kesa hau la kethezie pie n tsüya. No zhadu do puo hieko bu hieko mhatho mhachü kekreicü chütuo di, Niepuu no rheilakeshie teiso hau pie hieko tsükeshü, Niepuu hieko bu mha puorhi kekreikecü nunu n theziekelie la kethezie pie n tsüya. No japie hieko ketsü la hieko kethezie pie n tsüya we Kepenuopfü. Hieko rüsuo kekreikecü, hieko mhodzü nu vor, hieko rüsuoko mhodzü nu liekeshü chükecü, Niepuu hieko hako la rei kethezie pie n tsüya. Hieko Niepuu tsiedo mha puorhi kekreikecü nunu rüsuokelie chü. Kekhrie n chükepfü kemesa Niepuu, bavüdo hau la kethezie pie n tsüya. No japie hieko ketsü theja hieko bu thie puorhi kekreikecü nunu n thejako se di hieko nei n zhapu chüyakecüko la hieko kethezie pie n tsüya we Niepuu. Tsiedo hieko rüsuo, hieko zhapuko mhodzü nu liekeshü chükecü, Niepuu hako geinu no japie hieko ketsü, hieko pele di kethezie pie n tsüya. Hieko vor di n rüsuokecü nu, mha puorhi kekreikecü nunu n theja ngulie. N kinu kevor theja kekuo ngulie Niepuu. Hieko hako se di zhadu do puo, hieko mhatho mhachü kekreikecü chü latuo tie mu, no hieko rüguolie, hieko chathalie, hieko chü pekuoshü. Hieko bu n kinu kekuo ngukelie hau se di Niepuu, cha hieko tse nu n zhapu chüshü di, no hieko kelhou geinu zayie chüliecie. Tuo keko ketse se hie kitiekinu cha hie thetse ra votatuo Niepuu. Themia kesuomia mharhü, Satan mharhü puorei bu vor di Niepuu, n kepelemiako miapuorei bie kerüza lawa hiecie. Kekuo ngukelie hau hieko bu se n zhapu chücie di, kelakelie Niepuu Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen.